eh, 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 Kita benda sampai. Apa ini bolok? Rendi ayo. eh, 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 Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, siang, sore, dan malam, bolo-bolo sedaya. Hari ini kita mancing lagi, bolo. Untuk hari ini kita mancing bersama Mas Tanjung Perak, tepi laut. Siapa suka boleh ikut. Untuk biasa, untuk piranti, tegek, senar 0,6, kail 0,3, bolo. Untuk umpan kita hari ini biasa umpan roti sama umpan cacing. Terima kasih. Sampai jumpa di titik spot. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Mr. Demung Official. Hari ini kita mancing lagi, bolo. Untuk seperti biasa kita mancing hari ini di bendungan Belanda. Untuk umpan setiap menggunakan roti kuningan, bolo, roti klik. Dan untuk piranti tegek biasa 360 sama untuk senar 06 kail 0,3. Lanjut ke prepare mancing. Untuk hari ini sudah hasil, bolo. Tadi nggak direkam. Alhamdulillah sudah dapat 7 ekor. Lanjut ke prepare pemancingan. Terima kasih, lanjut. Ini juga bolo, panas bolo. Nempel Mas Bayan, lapak Bayan bolo. Nempel lapak Bayan bolo. Karena arep benake pancing sih, pancingku MD mundet.
Tetep ndas apik. Apa iki bolo? Rendo iki, Mas. Ih, Sorry. Sorry. Yes. Asal apa itu? Aduh. Apa itu? Ya, Jung. tapi saya kena. Kudu, kudu. Pelan. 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 Malam gitu kan.
Pisang pun. Pisang. Hah? Tak. Tembusan. Bawa. Ya gede. Ya. Semambang. Enak lah. Nanti Pak. Oh, tembus ya.
Sungai. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih yang sudah menonton dari video saya, Bolo. Alhamdulillah hari ini kita sudah poin, Bolo. Untuk kita spill hasilnya seperti ini. Wih. Oke. Ulai watok. Iki 7 kilo, Bolo, sak banyu nih. Terima kasih. Salam satu hobi, salam joran melengkung. Masih bersama dengan, jangan lupa untuk selalu dukung channel kami dengan cara like, comment, and subscribe, and share. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi joran melengkung. Terima kasih, Bolo.